Nɛam, ra kullu tissanm imsflidn ɣwala timsflidin ɛzzanin, anaẓur Mulay Ḥmad Iḥiḥi, ad didnɣ illan ɣilad ɣ Ifalan. Tit bahra ifulkin, ha tit aḥ ayan dar lmal, imma yan dar ur illi uṭr ccahya. Afus, afus, Mulay Ḥmad Iḥiḥi, iga yan ɣ inuẓar. Mulay Ḥmad Iḥiḥi, ifka yan lɛadad n tguriwin, ifka yan lɛadad n lalḥan i tugt n inuẓar. Mulay Ḥmad Iḥiḥi, ɣassad ur illi kra n lmihrajan n gis isaqsan ɣ unaẓur ad. Mayan af dis niyal kamlin, yas azul, Mulay Ḥmad Iḥiḥi d imensiwin. Win a sidi, msa lxir, ar kun sberrak, ar kun snimmir, ar awen ttini tanmmirt nnun. Nfrḥ bzzaf x ssaɛt ad lliɣ tmmaggarm d yal lɛadad n imsflidn d timsflidin. D inuẓar, d inuẓar, d umarg nsen, d lhawa nsen. Ayda nsen, iga tan d lmayya lli dars illan. Iga-t lḥal. Di amarg lli tezri aḥ ayan dar lmal. Aḥ ayan dar lmal. Illa yan dar ur illi. Iwa yan dar ur illi, igzud nuknin. Ur illi. Ya? Hati fiɛlan, hati ilkm ya uzmz ɣila, kulci illa d lflus. Ya. Tiddukla, laḥbab, rḍa n lwalidin, tawasna, ayenna trit ɣ ssuq. Lmihrajanat. Kulci ixṣṣa ad tfkt lflus, kulci ixṣṣa ad tfkt lflus, yak? Lmihrajanat, kra gata, saqra leḥbab, lmihrajanat kan tin ɛdin inna ɣila deg wutn gisna. Wid izan ar tsaɣen. Acku lweqt i d-llin d leḥbab, a Mulay Ḥmad. Hati zund Mulay Ḥmad Iḥiḥi d wiyaḍ yaḍni, darsen lmuḥibbin nsen ɣ kra gat mani, walakin willi tnḍḍamnin, afad ay g lmuḥibbin k ɛad ay k-iɣur, iga ɣwad lmuckila. Ixṣṣa-t a iraɛi beɛda middn lli llan ɣin. Llan lmuḥibbin n Mulay Ḥmad Iḥiḥi ɣ Tznit, llan ɣ Tefrawt, llan ɣ Trudant, llan ɣ Ṣṣwira, llan ɣ Ṭanja, llan ɣ Tiṭwan. Ixṣṣa ad raɛin bab lmihrajanat, is d argaz ad. Beɛda, tbark Allah, tiyit zund xtad ur ras tsunnaf. Raɛin ula is imqqur ɣ lmihna. Iɣur beɛda, iɣur illa walu. Iɣ ur illa walu, ɣrn-as, skn-as tkrim, mln-t i middn, lmdrasa zund xta. Ixṣṣa-t ur najjat xlla, ɣar ɣikan a Mulay Ḥmad. Ma ra d ak-iniɣ kullu lmasayil n di ɣila, walakin inuẓar ad lli nadder ɣila. Anect-nna kan inuẓar ad kullu tn lli ka tsawalt. Ar fell-asen isawal yal lɛadad. Ya. Saɛt, acku nekki ay gan akbar ḍɛif ɣ inuẓar ɣ lmal, ɣ lmadda n lmal, imma ɣniɣ yis. Tgit ɣani ɣ ttaqafa, walakin tgit faqir ɣ lmal. Ati. Ɣani ɣ ttaqafa, iga faqir ɣ lmal. Bnadem igan lmuɛabbir, bla lantrit, bla kra n ttaqaɛud. Ar tini tamarg yal lɛadad, tekkid berra, timizar n berra, tẓurt, ackid s ugadir, ackid ɣikka haya ɣ ngin. Hada kul kasit ɣikka tkemmel ur sul kelli. Ṣafi. Ha ɣayli illan umarg nneɣ kulli bḍan medden ukurn aɣ helli. Iya ɣayan tamxxart kecment i lantirnit. Kra igattan igenni s min sar itxellas. Ur agis n tamstar, yal mani ɣ illa lidara lli sran sr di medna. Ad d-isen lejmaɛa. Bucaraka matalan lli mi gan amarg ad inu ɣikka d-yawi. Intaha lbiɛ-ns. Ihi, samḥt ar tsawel ɣer d-nniɣ awal ad t-yiwlan. Merḥba, ur gis illi bas. Ilazm ad t-nenna, ilazm ad as-sfelden medden. Iga ttarix, ila. Nad lli igan amarg ad, matalan, win ur nekkini. Ya. Tuɣ nekkar di ṭṭalab ɣ dar medden. Ala anaẓur mani as-turgiɣ, maci anaẓur. Ad nsemma nekkni lmutlifin. La ilaha illallah. Lli mmut la lḥil tɣiggin taddart n ddunit. La ilaha illallah. Anaẓur yugem-d. Acku medden lli rad as-itkluq ur llin. Medden salan iguya-nsen, salan lḥayat-nsen. Salan lafkar-nsen. Anaẓur yucka dar-asen itekkis amarg i wul. Anaẓur iḥṣel ɣ uzemz-a. Anaẓur ɣila ɣ ttarix-a, han ar g inqaraḍ ikemmel. Acku ma ra sul tennit i medden. Ma frat ɣikad azemz n lɛilm, lɛulama-ya, d lafkar, d lɛuqul. Ad tsawel ddunit ɣ mani d mani. Nekkni, alo. Ya, ar ak nsflid a ṛṛayes Mulay Ḥmed. Medden ɣilad ar aɣ sflidn, wala inni ukan ar ttumwaln igellin, nitni tella kra n twuri, kra n lfayda. Nekkni ɣid ifka Rebbi, neskat i medden iwin. Waxa, Mulay Ḥmed. Mulay. Anaɣ d ismammi, d netta ctka, أن الليل ليلا ونهارا, ar d iḍher mani k s-irur Rebbi tamukrit. Waxa Mulay Ḥmed, mel-aɣ lmihrajan igan ameggaru, man aseggas t-id tekkit? Ticcurka. Lmihrajan, iɣ t-id nekka wala iɣ t-id ur nekki, thenna gis luqt ɣila. Uhu, ur gis thenna. Hati llan, Mulay Ḥmed. Hati llan ukan midden ar ttackan s iqqar-id neggutnin ar zrin ɣ tama n tgemmi ṣeddɛen kin ukan ɣilad nit, ɣ ugens n tgemmi, ur illa ma nsi gis ḍuqqan ula ma gis aqsan. Ur tessint ɛlac. Ɛlac? Ɛla, yak illa lmihrajan imɛcar tcarken gis ḥetta waɛraben, illa ukan gis ddaw di ɣaṣer nit. Ur d imɛcar iga, maci win imɛcar. Izd ur ssnen, ɛad issen izd lfennan ad yag. Wala ini willi ittazzal neɣ iɣarasna. Yan ay ddar neɣ nekkni ccluḥ n imaziɣen. Ad lli nekcem ar nettafa bnadem ɣikad ar yaqrar d yamẓ ddirasant, neɣ yumẓ ɣaylli ra yamẓ ma igan tawuri-ns ikcem nit. Inna kra tsawreɣ f inuẓar-a, netta la ɛalaqata lah ɣin ɣal jawal. Hiya llula. Tis snat, mani nra nekkni, lliɣ llant lmihrajanat x tama-nneɣ s usɣi, ad zrayn x tama-nneɣ ad ittacki lberrani x tisaɛ iqḍun lɣarad-a, nekkni ɣ neftaɛ la rad inna win kis tekwala gis zriɣ lmihrajan. Ra inna win s Mulay Bucɛib, ra inna win s Lexmis n Zzmamra, ra d yawin s Sidi Beṭṭac, neɣ d Lɛarba n Ṛṛemmani, neɣ d Sidi Qasem, ad gis zriɣ. Nekkni tajmaɛt-nneɣ ḍɛaf. Ar la fan inuẓar ar ttiniɣ awal ad irini wanna t-iran ula wanna t-ur irin. La yumkin nekkni is neqḍa kra n lɣarad-a. Max a Mulay, mani ɣ nniɣ-am lḥal, mani ɣ nniɣ-am lḥal. Ma ɣ isḍɛafn a Mulay, ma ken isḍɛafn. Mulay, ma ken isḍɛafn, ma ken isḍɛafn, max awal-nnun, ṣṣawt-nnun alli ɣur yattuy. Yaɛni, inna ɣ ken isḍɛafn, ad t-nexlu, nẓer mani yaḍnin, bac ad nlkem, illi ɣ ra nlkem ṣṣawt-nneɣ. Inuẓar ad lli taddart ɣila. Mra d isjumun. Acku iɣur tamun inuẓar. Hat ar tmun, walakin ar tmun ɣir ad mmaɣen. Samḥ-iyi. Ɣaylli fak sawalɣ nekki. Issneɣ mas. Lfayt. Ɣaylli ɣ tella lfayt. Ya, ya. Nekkni ɣikka kra iga iga ṛṛayes waḥdut, anaẓur waḥdut. Yuga yuns. Anaẓur iga waḥdut. Ur dars illi yan. Ma d as-ittinin tsurkit, ula tcexcent, ula ɣad lli ttini tiseswa, ula ur iseswi. Lmawaḍiɛ umar ggan yat tesga. Medden lli sawalen kkan yat tesga. Lflus-nneɣ tiɣrad-nneɣ kkant yat tesga. Nekkni yat tesga. Ad aɣ-iɛfu Rebbi. Ya Rebbi, amin. Ufan ɣikad kullu lli nniɣ ar ḍalabɣ yan lɛadad imsfliden, lli sfliden. Ya. Awanna icekkan x tjemmaɛt ad yacki dar daɣ iẓer. Iwa, Mulay Ḥmed ityawessan, atiga, nɛtabbu. Maci Mulay Ḥmed, ad jismin ula marg ula ɣaylli nniɣ. Ad iẓer lḥal d lwaḍɛiyat. Wad nniɣ tgit anɛtabbu, ad issan, tgit anɛtabbu, ar tkatfu marg, alliɣ tebbit aḍar-nnek, alliɣ. Lmɛict ad lli nsala, nhabbar, ur giɣ iṣṣubyat, ula nzenza, ula nessaɣ, ula nxelleṣ ɣ mani, ḥetta ɣaylli ad nsker nekkni. Ati win tudna. Staɣllant wiyaḍ yaḍnin. Staɣllant wiyaḍ yaḍnin. Ha? Staɣllant wiyaḍ yaḍnin. Staɣllan-aɣ medden. Mani sra, mani ɣ tella lidara lli sra nsrdi medden. Ur illa. Ur telli. Dar Rebbi aɣ tella, dar Rebbi.